Ya oke guys, sekarang kita sudah berada di depan stasiun Pulau Aiya guys. Stasiun ini telah aktif dulu pas zaman Belanda guys. Tapi setelah beberapa lama itu tidak aktif, tapi sekarang aktif lagi guys. Dan ini adalah contoh tiketnya guys. Bentar, guys. Awas ini guys. Ini contoh tiketnya guys. Guys. Minangkabau Express guys. Dan ayo kita ke dalam stasiunnya guys, dan mari kita lihat keadaan dalam stasiun guys. Oke, mari kita lihat. Oke guys, sebelum masuk stasiunnya kita dicek dulu suhu dan harus mematuhi protokol kesehatan guys. Ini adalah keadaan di dalam stasiun Pulau Aiya guys. Juga ada batasnya. Ini adalah stasiunnya guys. Bentuk stasiunnya langsung kayak gini. Itu di pagar. Ya. Ini di pinggir bukit juga. Pinggir laut, terus di pinggir bukit guys. Mari kita tunggu kedatangan ini guys. Ini tiketnya guys. Tapi ini terus nyampe di Bandara Internasional Minangkabau pukul 16.59. Berarti dalam perjalanan itu kurang lebih sekitar 59 menit guys. Itu guys. Itu ada pemberitahuan juga. Apa mana pemberitahuan? Guys, ini Minangkabau Express. Oh enggak. Ini kedatangan guys, ini musiknya juga ada. Ini nama kereta api apaan ya? Kita naik dari guys. Ayo, mari kita naik. Ini kereta apinya guys. Keadaan di dalamnya guys. Ini juga ada India guys. Ini adalah perbatasannya guys. Ayo kita ke ruangan sana guys. Kita cari orang guys. Mana ya? Sana kosong. Sini ada isinya. Kita mau duduk di mana ya bagusnya? Ini juga ada WC-nya guys. Suruh bukain mana cuy? Nggak bisa. Ayo kita ke gerbong sana. Kita ke tempat masinisnya guys. Kita sapa pak masinisnya. Ayo kita berangkat ke stasiun bandara guys. Oke. Guys, kita sudah bertemu dengan Om Faiz guys, salah satu jurnalis guys. Gimana tanggapan Omnya tentang kereta api ini Om? Kereta apinya nyaman dan juga mematuhi protokol kesehatan. Di situ dibuktikan ada hand sanitizer. Yang pasti juga nyaman ini buat penumpang ke bandara. Mudah-mudahan aja ini bisa menjadi komoditas transport yang bermanfaat bagi daerah. Sukses terus Noval, untuk jangan lupa subscribe, oke? Oke guys, kita terima kasih Om Faiz atas supportnya guys. Wow, mantap guys. Terendam, next stasiun terendam guys. Masih di film loh, lama-lama Ya, kita berhenti di stasiun terendam. Jika ada penumpang, kita lanjut aja guys. GPS speed display-nya dilihat ada bocor terus.
kita udah nyampe, kita pindah ke belakang. Ayo. Alay guys.
stasiun Bandara Internasional Minangkabau mau masuk ke depan guys. Stasiunnya ada nampak tuh. Oke. Harus wajib pakai masker dalam kereta guys. Mau ke bandara cek. Tuh mau ngerem ke tapi direm. Kakinya lurus sekarang guys. Masih lurus. Round 1 kalau nggak salah. Kurang. Oke, kita masuk stasiun. Kita telah masuk ke dalam stasiun Bandara Internasional Minangkabau atau stasiun BIM. Ini udah gelap guys, seru guys. Tunggu masih Linda bilang gas dulu. Lalu kita keluar guys. Itu PKD nya. Sekarang kita menunggu keberangkatan. Tuh tiketnya lagi dipesanin guys. Ayo kita nunggu tiketnya yuk. Kita nunggu tiketnya. Enak, waduh bacaan gak jelas. Enak. Lagi wawancara kita boleh berisik. Diam. Ya ini adalah ruang tunggunya. Panas guys. Buka masker dulu lah. Menggunakan AC guys. Itu bandara guys. Yang berjaya di bandara itu ATC nya guys. Gak bisa di zoom. Guys. Ya guys, kita berangkat dari stasiun Bandara BIM ya guys. Yuk kita tengok sudah datang guys. Dadah. Wah, dia taman mama. Ya guys, sekarang kita sudah berada dengan humas PT Kereta Api ya guys. Dan kita akan langsung saja bertanya. Ya, Om Hussein. Ya, gimana? Dengan siapa? Ada siapa? Nova ya. Oh siap. Nova. Ya. Iya. Ini dalam rangka apa acara ngabuburit ini? Jadi ini adalah kita memperkenalkan tentang satu kereta dari 3 kereta yang ada di Sumatera Barat. Nah, kita ini sekarang naik di salah satunya yaitu kereta api Minangkabau Express. Kereta api Minangkabau Express ini luar biasa. Dia menghubungkan bandara. Bandara itu kalau dia terhubung dengan dunia luar. Orang luar begitu nyampe Sumatera Barat, dia bisa langsung naik kereta, langsung nyambung ke Pulau Air. Pulau Air itu kan keren. Di situ pemandangannya bagus, bangunan-bangunannya bagus,
ada Sungai Muaro, terus kemudian ada jembatan Siti Nurbaya, bisa main lagi ke pantainya Air Manis yang ada Batu Malin Kundang, bisa ke pantai tepi laut, bisa ke Gunung Padang, bahkan bisa ke Mentawai. Nah, jadi ini tiketnya murah, cuman berapa? 10.000, 10.000 dari bandara sampai Pulau Air, gitu loh. Jadi kita sama-sama memperkenalkan, kembali mensosialisasikan tentang angkutan kereta api yang efektif, efisien, dan taat atau ketat menerapkan protokol kesehatan. Gitu. Ya guys, sampai di sini wawancara kita dengan Humas PT KAI guys, dan ya sukses guys, dan mau makan kita, dan mari kita guys, oke? lewat 5 kita sudah sampai di stasiun Pulau Aya lagi guys. Perjalanannya seru banget. Semoga menjadi pengalaman yang berkesan buat Noval yang pastinya. Semoga kita bisa bersama-sama lagi menikmati kereta api dan sunset. Oke? Oke. Ya, begitulah perjalanan kita menuju Bandara Internasional Minangkabau, dan kita sudah sampai lagi di Pulau Aya guys. Dan